Khum bubar bwswk se naithok, jorao baro. Phiya srapsa kheno kwmawi thang paio, hoisawi thang paio. Srapsani bagwi barmani se, srapsani bagwi barmani se. Wanaiwi bwswk khe mwchangwi tongbo. Chwngbo haino o swngcharo khum bubar hai se, pantwi hai se, srapsa kheno pai thang painai. Phiyaba o jora kisao wanaui, kwlwi braui, kiriui, mungsa nini wngnani kwrwi. Nini Kaitor nono bwswk hamjak, o langma naithok bo nono tangwi rw, abono nwng sidi. Bini mung kuchukni bagwi se, bono lobnani bagwi se. Aboni bagwino baithang sio saimano hwnwi jora magwnang khlaiyaui Kaitor simani bagwi, Kaitor hamjakmung khairokmungo gwnangni bagwi ano kwthang tonmani bagwi ang kwthang. Ani khlai thaile Kaitorni mung kuchuk lob thini o se, Kaitorni ha war thini o se hwnwi Aphani thani, Kaitorni thani simi chini yapri sajaknai. Jora kisisa se, srapsani bagwi se magwnang ta khlai di. Jora tongsani khasinai bo se hamsajak. Aboni bagwino butua hai jora magwnang khlaiwi, khasiya wngwi, Kaitorno siniyaui swngchar nwng, o swngcharno nwng tama yakar thung. Soi Kaitorni hamjakmung bisingo tongwi, Kaitorno lobwi, Kaitorno siniui, mwthangjakmungno manwi se nwng o swngcharno ma yakar thung. Amen.